Дудка бен мегаш яц боху, ас боху дерг ду. Кхин хӀун инструменташ хилла цу хенахь? Цигахь пианинаш хилла цигахь, аккордеонаш хилла цигахь, гитараш хилла цигахь, пайхамар волчу заманчохь. Уьш хилла ма дац. Цигахь дудка хилла дон, тоху хилла дон. Дика ду, уьш хьарам хуьлуьйтур вай дон, дика ду, кхелхар хьарам хуьлуьйтур вай, спектакль хьарам хуьлуьйтур вай, массо а дӀадоккху, дика ду аша суна хьалойчу фатва дон. Ӏеламчу наха, юьртахь хӀокху Ӏеламчу наха Рамзанега Министерство культуры дӀаяккха еза аьлла, аша куьг дӀадахьа, ас тиц ван кехат дӀадахьа дӀайоккху ас. Ну, кхана Ӏуьйранна дон, соьга телефон тухур ду Москвара. Ты чем занимаешься, Кадыров, дон? Чохь хьовса дӀахӀуттур ду. ТӀаккха ду аша дон. Самый худший дон хир яц.